An Rosad gur bíon Ghaeilge an chéad teanga efficiúil de chud stát na hÉireann. An Rosad go bhfuil sé de cheartad gnó a dhéanana tríomhán na Gaeilge le comhlachtaí stát. Is é an spireach atá ag 8 na deangacha efficiúla ná cur le líon na seirbhísí agus le húsáid na Gaeilge sa stát chóras. An bhfuil sé bré leis an spireach a bhaint amach? Is mi sé Seán. Anim Gaeilge atá brá siimplí, cheappa. Ní aíonn an córas ríomhaireachta an sína fada. Ní Seán atarm, ach Seán, agus ní mecha Seán sin. Ní chóir go gurthaí sa síomh sin me, agus is rud an bhonúsacha go mbeadh anim ceart ar chápéisí efficiúla. Ní hamháin sin, ach tá sé go ceartam an Gaeilge úsáid os cór na cuairte, má cháin bóthúra íoc, clárú le Institiút Éideachais, má feasa íoc, agus ba chear go bhéit na sinna dhéana gan dua, gan deacracht agus gan ein anrá. Úsáidir an téarma Gaeltacht, chun na cantar sin na néirin ina bhfuil nó ina méoch go díla gairid, an Gaeilge mar phríomhthanga láithre ag go de smú den phobal. Is teanga bheo nó amsere on Gaeilge. Tá pobal ilghnéithe bríomhara a bhfuil idir chaintirí dúchais, fólamóí agus nua ólamóí Gaeilge ina gcónaí an tú fud fad na tíiri seo. So rud atá gceiste Bapal Gaeltach ná ihe am muid dus na Gael pobl na teanga an seo. I maileach lia doinge ach dar nó tá sí scape timp na crinne. Tá níos má Gaelgóirí maileach lia ná ein áit eile ar dain agus bhí sé mar aim ag Bapal Gaeltach tí de bhailiú le chéile, de crinne le chéile sort bat signal le chur an éirde dóibh agus iad crinne le chéile an áitiní nach málíonn siad de gná le taispáint go bhfuil Gael an seo maileach lia go meach an Gaeilge i lár an éinig go bheic framhuid, go gluis framhuid, go meimiis an. So yeah, tá na Gael an seo, tá siad an seo maileach lia deirtarling i gcónaí nach bhfuil Gael óg urbacha an agus léir an isis granding agus go bhfuil mar an seo bathatangaí a labhart agus tá cúpla céad duine an seo á labhart agus tá sé gonta. Go dibhann tá 1.76 milliún cainteoir Gaeilge sa stát. 74 míle acu sin a labhraíonn Gaeilge taobh muid den chóras éideachais go léithúil agus teagháil rialta acu leis a stát. Céimhéad acu sin a nearíonn le gnó a dhéanana leis a stát trí Gaeilge. Cara a chin tú agus seirbhís ráthangach ar fáil, go mbeadh sé feicealach agus gúil sé siléir go bhfuil seirbhís ráthangach ar fáil. Is seirbhísí seo a chahas a bheith fáil go leanúnach agus is ceart go mbeadh an teirbhís sa dáthanga ar chóchaid an. Ceachil tú? Go mágad. Tugann tú rá an chostaimir gnó a dhéanana i méarla nó Gaeilge agus dá réir crothítear a thuile éileh ar theirbhísí ráthangacha. Dúchait? Gis minúid. Tá tú gurí post nua a chláirú ina? Tá, Sean. Go bra, bhfuil ifar chánach agad? Tá Sean an seo. Go bra. Cuirt méid a chuir sonraí isteach an seo agus déanamid é sin a chláirú inis. Bra. Go bra, sin é inis, tá tú chláirí. Bhí sé sin an éasca? Go bhí am head. Fáil seo osna? Fáin inis. Le pleanáil agus le policy arcaíochta is féidir é seo a bhaint amach. Daoine atá inniúil sa dáthanga a bheith gobars na háiteanna is smú teaghála leis a bobal. Hello, Jimmer Tati. Go maigad tú féin? Ní tá maigad maigad. A bhfuil sé bré le túirt faoi? A bhfuil muide, siarránaigh de chuid an stát seo an láireacht agus úsáid na Gaeilge sa chóras poiblí a láidriú agus feasacht a léana teanga a bhisiú. Is í ár deanga í, ná ligach muide léig ná a nearmadaí. Hamid chun leirín beag a léhanúh, an catín a dtithin pizza. Bhí catín ann uair a bháin agus bhí glúisrothair dearagaige. Handa 50 bhíal. Le reachtaíocht teanga láidir agus líon leorghócha nach fórne a bhfuil Gaeilge a deile acu a bheith gobars na cólachtaí poiblí, déiteach an stát a chintiú go bhreastaítear mar is ceart ar a bobbal teanga seo. Dírit? Tá cad go an leabhar goach sé dachala? Ná, gur bhíle. Ná déanana í dearmad áfach, gur féidir le cólachtaí poiblí, cóirle a lorug ó ifig an chomisisinéir teanga agus chamáile sin gur féidir leis a bobbal gurrán a dhéana linn.